Turacyari mu Burundi, aho komisiyo yigenga y'amatora yemeje ko amakarita y'abazatora yatanzwe ku rugero rwa 90% mu gihugu hose. Komisiyo yatanze icyo kigereranyo mu kiganiro abayobozi bayo bagiranye n'abanyamakuru ku munsi w'ejo, hasigaye iminsi 3 gusa ngo amatora ya perezida, ay'abadepite n'ay'abajyanama za komine akorwe. Inkuru yateguwe n'Ijwi ry'Amerika n'abakunzi bayo mu Burundi, turagezwaho na Desire Hatungimana i Kigali mu Rwanda. Muri icyo kiganiro ku bamenyeshamakuru, umukuru mu Gwiseni arashima ko amakarata y'itora yatanzwe ku rugero rushimishije. Hariho ivyerekeye amakarata y'amatora, nkuko mubizi twaraye duhejeje kuyatanga ku kiringo kigira kabiri, ni ukuvuga ikiringo congerejwe ku ca mbere cari catanzwe. Ubu twokwemeza yuko amakarata yatanzwe ku bice birenga cane 90%, mugabo hariho ayasigaye, kuko twarabonye yuko ingeso mbi yo kuza gutonda umunsi wa nyuma n'ubu atahiraja. Akarorero ni nk'aho i Bujumbura twarabonye abantu benshi batonze gushika. Naho biri uko, Aloise Baricako arongoye urunanikira Burundi washize imbere umukandida Domitiyano Ndayizeye ntashima ingene CENI iriko iravyifatamwo mw'itangwa ry'amakarata no mu bibanza vy'abazohagararira amatora. CENI abataronse arya makarata yabarungitse ngo baze kuyatora ngo muri zirya migwi iyiserukira mu ntara, ariko hariho abanywanyi bamaze kuza kuyatora barayabura, sinzi rero ko bazoyaronka. Nico gituma dusaba ko ahubwo gerageza abantu bakaronka ayo makarata, hanyuma izo ntonde zimanikwe kugira ngo abantu bagire umuco. Ikindi dusaba nuko CENI yotwereka neza, ikagira icyo bita kijya kintu bita fichier electoral, kugira tumenye neza abanditswe neza ko ari bajya bavuga, kuko kugira umuco tuwuronke nuko CENI yobitwereka neza kuva hariya biyandikishije gushika kiya gitigiri kiboneke. Ikindi tuvuga nuko rero hariho ibi bariko barashiraho abantu bazokora ujya munsi w'amatora ku mabiro de vote, dusanga by'ukuri hoba harimwo akarengane, kuko bavuga yuko bariko barashiraho ngo abo umugambwe CNDD-FDD gusa. Umugwi CENI uratunga agatoke n'imigambwe ivuga ko yarenganijwe ishigwaho ry'abazokurikiranira hafi amatora ku mabiro y'itora, ivyo bibanza bigahabwa CNDD-FDD. Umukuru w'umugwi CENI yishura ko imigambwe yose idashobora kuronswa abayihagararira. Hariho umwe yafashe ibibanza biri mu mabiro y'amatora, akuramwo ivyo avuga ko umugambwe wiwe waronse, ibindi avyandika ku wundi mugambwe umwe. Hariho hari ikibazo, mbega mu Burundi hoba hari imigambwe ibiri? Aha rero ni kugira ngo tumere nk'abatanga inyishu. Ari umugambwe wibaza ko bazogabura imigambwe ibiri, nibaza yuko wosubira kuraba neza amategeko, kuko imigambwe ni myinshi gusumba ibiri, kandi twebwe nka CENI duteza kuraba bose. Uwa kabiri n'uwa gatatu nabo banditse yuko baronse ibibanza bike, naho nyene birasa, kubera yuko ibibanza by'umwe wese biteza kuva kuri bose bategerezwa kuba aho hantu. Ico nobashikirako nuko, kandi kumbure muranakizi, muri kino gihugu hari imigambwe be n'amahuriro y'imigambwe, inani z'imigambwe birenga 30 n'ibindi, hanyuma hakaba abitoza bangana na 61. Murumva rero igihe ku biro vy'itora hariho ibibanza 5, ugaburira abantu nk'abo biragoye yuko umwe wese aza kuronka ikibanza mu biro vy'itora ryo byose. Petero Karaveri Kazihise arahumuriza abibaza ko amakarata y'itora asigaye ashobora kuzokoreshwa mu busuma bw'amatora. Hariho kandi abibaza ingene bizogenda ku makarata y'abantu boba baritavye Imana, abantu boba batari hagufi canke abapfunzwe. Mugabo ico si ikibazo kirekire, twovuga tuti bwa mbere ho hari amakarata yasigaye, kandi noneho nihaba n'uwatwaye iyitari rwiwe izomupfa kubusa, kuko CENI ntizokwemera ko ikoreshwa, ingingo zibereye zizotangazwa. Iyo amakarata asigaye, abasigaye ntakoreshwa ikintu. Twebwe igikuru nuko ikarata kumbe yoza gukora uko idategerezwa. Bamwe mu barongoye imigambwe kandi baragiriza umugwi CENI ko kubona utarashira habona urutonde rw'abazotora bigamije kwiba amatora. Urongoye CENI avuga ko urutonde rw'abazotora batoronka aho barumanika kuko ari rurerure. No kwibutsa hano yuko twigeze kurumanika igihe twagira iyandikwa ku batari banditswe mu 2018, hanyuma itariki 7 z'ukwezi kwa Ruhuma twaratangaje yuko urutonde ntabanduka rwabonetse, aho twari mu nama n'abaserukira imigambwe. n'abifuza kwitoza ku giti cabo kw'ihoteli La Detente. Nta n'umwe yifuje kugira ngo aruronswe canke aze kurusuzuma ngo bitumenyeshe tumwankire kumwakira, kuko nta mpamvu y'uko tutamwakira, urutonde rwariho. Mbere urwo rutonde niko twakoresheje mu gutanga aya makarata tugize iminsi dutanga. Iyo mwumvise urutonde umenga ni agapapuro kamwe canke tubiri, ariko urutonde rw'abazotora ni urutonde rurerure rugizwe na zirya ntonde mubona hajya abiyandikije bose baza gutora amakarata. Zirya ntonde zose mubona zica zigira urutonde rumwe rw'abazotora. Nayo ku batakiba aho bari bariyandikishirije, umukuru w'umugwi CENI arabahumuriza ko bazomenyeshwa ingene bazotora.